Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiina Toometi kliinik. Tere, mina olen Tiina Toomet ja minuga koos taskus istub täna minu armas kolleeg Joel Jürisson, kellega me pole tükk aega kohtunud. No sellel on mul talle palju küsimusi. Tere, Joel! Tere, Tiina! Aga põhjus, miks ma ta siia olen kutsunud, on see, et meie loomaarsti teaduskond saab 175 aastat vanaks ja ma mõtlesin sellega seoses, et kes võiks olla selline klassikaline, tüüpiline veterinaariateaduskonna vilistlane ja ma mõtlesin välja, et sa oled sina, Joel. Sa ilmselt aimad, miks? Või ei aima? No natukene aiman, et jah, kas nüüd mind saab päris selle 175 aastase ajalooga nagu kokku toppida, aga natuke nagu aiman jah, sest nagu kui sa mind kutsusid, siis seal tulid ka mõned isiku nimed välja ajaloost ja ma arvan, et see on sellega seotud need isikutega. Minu mõelest Joel on meie Eesti herjot. Kõik teavad herjoti lugusid, ehkki minu suureks üllatuseks mõned noored veeti tudengud ei teadnud. Aga see selleks. No Herriot igatahes väga ajalooline Briti loomaarst ravis siis kõiki loomi, tal olidki need suured ja väikesed loomad, need raamatud ja Joel on minu mõelest ka see, kes ma ei tea, no kas on nüüd eksootikutega oled tegelenud, aga igasuguste loomadega ikka väga palju. No kõik eksootikutega, kui ma Tallinnas veel olin, et siis haadeti minule ju kilpkonni ju, eks ju. Et see oli mõel nagu mingil määral nüüd kilpkonna arsti, nii et kui ma selle maale ära kolisin, siis mul ikka mõned kilpkonnad käsid Tallinnast veel mõnda aega, aga nüüd ma ei ole neid näinud, aga eksootikud, jah, kas need kured nüüd eksootikud on? No ikka tavaloomarstil on. Aga ma ei tea, kas nüüd segan vahele, et mingid naljakad lugusi siis nagu Herriotist kui rääkida, siis minu esimene mälestus nagu ülikooli aegadest esimeselt kursuselt oli see, kus ma sain dotsent Ennerritsalt kõva peapesu, eks ju. Ja see oli just nimelt seotud loomaarst Herriotiga ja situatsioon selline, et see oli üks, hakkas tulema raadio kuuldemäng Herriotist. Seal, kui mina läksin varem poolt, sellest oli mingit Soomest oli tol filmi natuke, aga siis tuli raadio kuuldemäng ja Ennerrits oma praktikas siis praktikumis küsis, et kes kuulas seda ja siis mina olin kuulanud, aga kas juhuslikult või teadlikult, ma ei mäleta, aga igatahes ma tõssin käe, et mina kuulasin ja siis ma sain igatahes korraliku peapesu selle eest, et miks ma ei olnud teistele seda öelnud. Et see on mu esimene mälestus nagu esmakursusena. Nagu kuulajatele teadmiseks, et õppejõud Ennerrits oli ja on väga ajaloo huviline, nii et veterinaariateaduskonna ajaloost suured osad peatükid on tema kirjutatud, nii et ta oli väga, väga nagu hoolas selles, et tudengid ennast hariksid nagu igat pidi. Temal oli see tähtis. Aga räägi nüüd algusest kohe ära, kuidas sa sinna veterinaariateaduskonna sattusid, et mis sinu taust on, hobune, koer, maal mingid loomad, ma tegelikult ei teagi. No eks maal ikka, jah, mul on tegelikult põllumajanduslik taust, isa ja vanaisa nagu olid põllumehed ikkagi, nii Eesti ajal, Vene ajal ja nii edasi, et mul oli põllumajanduslik taust ja ma läksin õppima siis nagu sinna, kus ma vanaisega õppis jänede sovhoostehnikum agronoomiat ja selle ma lõpetasin siis mingi aeg veel enne lõpetamist mul ei olnud üldse loomaarsti teaduskonna plaanigi, aga see kuidagi nagu ma ei teagi mingist nipsust see asi oli, eks ma olin hobustega seotud, loomadega seotud põllumajandusega seotud ja sama põllumajandust nagu uuesti õppima ei tahtnud minna, mingi majandusmõtted oli, aga see kuidagi tuli nipsust ja siis see hetk, kui see nipsust tuli, siis see edasi oli juba loomulik, et ma nagu täna ma ütlen seda, et ma ei tea, nagu oleks kogu elu aeg loomaarstiks tahtnud saada, et noh, et ma ei tea, mingi kust, noh, aga see oli nagu nii loomulik tegelikult, et nagu, et noh, äkki oli selge, et noh, see nii ta on. Et see ei olnud mingi lapsepõlunistus, vaid see tekis. Tegelikult ei olnud, tegelikult ei olnud see tekis nipsust, aga täna on siin tunne, nagu oleks see lapsepõlunistus ka olnud. Tänapäeval räägitakse, et väljalangemus on väga suur. Ma ei mäleta, et meil oleks, no mina olen sinust ikkagi 10 aastat varem lõpetanud. Kuidas teil selle väljalangemusega oli? Meil oli nagu protsentuaalselt päris suur, aga see oli tingitud sellest, et meile nagu nõnda nimetud ülevalt kukkus neid peale. Nii et meid oli seal algus võeti vist vastu mingi 75 tükki, mõtlen so-so, eks ju. Aga
esimesel kursul oli meid mingi aeg 105, eks ju. No, see on ikka juba palju. No juba palju, eks ju, aga eks need ülevalt alla kukkuvad, need kukkusid siis jälle allapoole ja lõpuks üldse välja, nii et meid lõpetas ka kuskil ikkagi mingi, ma arvan, 50 tükki ikka, noh, ma ei mäleta, mulle ei kunagi meeldse. Alati kui keegi küsib, mis aastama lõpetse, ma listan doktor Koppelile ja küsib, mis aastama lõpetse. mis see vallastus on? Oli raske? Ei olnud? Kohati oli raske, jah, et ma on ikka päris kuldpea ei olnud, aga samas nüüdki, noh, võib-olla natuke üle keskmise, et ma pidin ikka õppima, et ikka loomulikult mulle ei tulnud kõik asjad, et mõni asi muidugi tuli, jah, okei, seal mingi mõned asjad olid, aga ikka oli, kohati oli raske, niimoodi. Minu mõelest on meie teaduskonna on niisugune kummitav häda olnud läbi aegade see, et tudengid ei saa väga palju oma kätega midagi teha. Sind ma mäletan kohe, kui sa sinna Tallinna ilmusid, noh, noore arstina peale lõpetamist, sa tulid kohe Tallinnasse tööle. Siis minu mõelest said sa kohe väga kuulsa kirurgi kuulsus, et kus sa said selle praktika? Kas sa lihtsalt olid nii julge, kes läks ja julge palus õppejõududele, et tahan assisteerida, sest need said, kes olid julged ja siit, tavaliselt. Jah, eks seal koolis juba sai nagu palutud ja noh, praktikumides ka ja eks seal on, noh, jah, julge küsida, et sa saad midagi teha ja hiljem ka julged, et sa midagi julged teha lihtsalt, eks või, sageli selle kirurgiaga ma arvan mõnikord ongi, et mõnikord on julgust vaja, eks või, et ka, et sa julged otsustada sel hetkel just, et sa ei pea, noh, ei saa võibolla vahepeal kuskil käia, on see siis kõrvaruumis või toaletis järgi mõtlemas, et sa pead see aeg otsustama ja kui seda julgust on, siis on nagu lihtsam, noh, loomulikult me praegu teadmistest ei rääkinud, aga eks neid on ka vaja. ja selge see, et eks siin ongi minu kirurge praegu ka, eks ju, noh, erinevatel põhjustel, noh, mingid, noh, kindlasti mõnda spetsiifilise asju teeme, aga noh, ortopeediat ei hakka ju tegema, kui sul on väga head spetsialistid. Jaa, noh, see on nagu loogiline. Ja. Aga sa said siis ikkagi õppejõudude kõrvalt tudengina juba teha? Või? Sain, aga ma ise seda oma mälestus nagu tähtsale kohale ei ole, sest see oli ikkagi köömes, eks just, et see oli ikka üsna väike asi, mis seal palju seal siis tehti, et noh, paar korda nägid, kuidas seal kellegil Dobermanil kõrvalt lühemaks tõmmati või kassil need asjad ära võeti või ja võibolla midagi veel ja noh, aga noh, sama selle, jah, need on meile selle obuste kastreerimised, mis noh, tehti tolle ajal ikka enamus püstijalale, mis oli ikka nüüdke peale kirurgiaga nüüdke sportika. Ja see pidi hüppama. Okei, aga kuidas siis juhtus? Sa olid ju ikkagi sellises nagu selle põllumajanduse ja maapoisi taustaga ja siis maandusid hoopis Tallinnasse. Ma olin puhas linnapoiss tegelikult, et ma olen taustalt, jah, olen, eks ju kõik taustalt see, aga tegelikult ma olin ju sündinud, elanud ja kõik nagu ikkagi noh, Tallinnas, eks ju, ja noh, tolle ajal juba neid kolhoose asju midagi polnud enam ja eks see suund oli ikkagi väike looma peale ja turg ootas seda ja noh, ma olin ikka selles mõttes ma olin muidu nagu hingelt nagu, ma olen olnud kogu ikka natuke maapoole, aga muidu linnapoiss tegelikult. Eks see oli ka selline aeg, kus tegelikult ei olnud üldse selge, et kas seal maal midagi teha on. No, absoluutselt. Suurfarmid ju kadusid ära ja eks paljud need maaloomarstid olid võibolla isegi natuke hädas oma igapäevase leivaga. Kindlasti. See oli ikkagi põnev, et see meie aeg oli ikkagi ju see aeg, noh, kui sa, noh, sa ise tead ju minu kursus, et olen sinul juures tööl olnud ja läinud lendu sealt ja et see oli see aeg, kus nagu noh, hüpati nagu ikkagi sisse nagu panganduseski või eks ju, et see oli see niuke, ei saa öelda, et röövkapitalismi või rööveteri, aga noh, kõik hüppasid ikkagi, sa läksid, hüppasid sisse ja väike loomandus oli see, kus läksid koht oli tühi. Jah, kus oli tühi ja kus oli seda tööd oli palju. Adrenaliini ja kõik asju ja seda asja tegemist sa said ise teha ja kõik. Ja. Ja, no, sest mina mäletan jah, seda sinu kirurgiat, just ma mõtlen sellepärast, et kui oli teinekord, meil olid kõik noh, ka sinu oma kursusevend ju Ranna Viitma oli meil ja siis teine väga geniaalne kirurg Ants Kuks ja kes meil seal kõik olid, et kui neil oli ajad täis või nad polnud tööl, siis me saatsime sinu juurde oma patsiente, sellepärast, et me teadsime, et kvaliteet on tagatud, et see asi on nagu hästi tehtud. Et me olime väga õnnetud, kui sa lahkusid siis äkki hoopis maale. Kaua sa linnas vastu pidasid, millal sa leidsid endas maa inimese uuesti? Mulle ei jää need asjad meelda. No, umbes. Tütar sai mul 18, ma seda tean, ta sai teisealiseks ja enam vähem ma siis läksin lapsehoolduspuhkusele maale ja siis ma veel natuke käisin selle lapsehoolduspuhkuse ajal nii-öelda tööl,
linnas . Nii et tegelikult jah , ma saan selle järgi öelda , et , et mingi 17 aastat ma olen puhtalt ikkagi olnud maal nüüd . Aga siis sul oli juba plaan valmis , mis sa siis edasi tegema hakkad või ? Ega ei olnud , mul oli lihtsalt nagu palju tööd , eks ju , mul väga kindlat plaani ei olnud , mul oli palju tööd , lihtsalt järjest maatööd tuli juurde , noh , lihtne kalkulatsioon , eks ju , noh , tänapäeval öeldakse Exceli tabelid selle kohta , et ja ei viitsinud enam nii palju sõita , et see mingi aeg see sõitmine hakkas nagu , noh , ära tüütlema . Aga miks sul tuli maatööd juurde , kus nad teadsid , otsisid sul üles metsast ? No lihtsalt jah , põhimõtteliselt vaikselt , et hakkas just , et noh , mina nagu ütlesingi , et noh , mis need esimesed saated tulid televisioonis , nüüd on ju jälle sinu osalusel , eks ju , et kui ma ei mäleta , mis saate nimi oli , Tiina Toometi kliinikust oli . ei olnud see , jaa , ei see ei olnud päris nii , see oli see loomakliinik . midagi iganes , jah , mingi jah , reality midagi , ma olen realityd eriti ei kannata , aga see oli nagu super asi , et ega maainimene ka vaatas saadet ja vaatas , hops , tal on kass ja hops , ja tal kassil on kõrv ja järgmine asi oli juba telefon kätte , helistati loomaarstile , et kuule , ta raputas pead , eks ju . Ehk siis sinu ümbruskonna inimesed otsisid sulle . vaikselt hakkas nagu tekkima ja tekkima , pluss ma käisin ka enne juba Kose loomakliinikus seal abis lõikamas jälle , et sealt ja siis järjest see asi nagu oli , niimoodi läks , siis nad hakkasid mul kodus käima , siis ma kohendasin sadularuumi selleks ümber , et ma saaksin mõne vaktsineerimise ära teha , seal kirurgiat teha ei saanud . Siis lõpuks oli juba situatsioon selles , et mul kohapealsed , mul elukoha ümbruse patsiendid , mina sõitsin Kosele 50 kilomeetrit , nemad sõitsid Kosele 50 kilomeetrit ja pärast mõlemad sõitsime koju , tegime protseduuri ära , siis ma mõtlesin , et no , siis võtsin kellu kätte ja . nii et ehitusmees oled ka ? No, olin , enam ei viitsi . aga mis ajast sul siis seal nii-öelda see oma paikne vastuvõtt on , jälle see numbreid ei mäleta . mina numbreid ei mäleta jah , aga ma ükspäev arvutasin , mul on nädal , pool nädalat tagasi arvutasin , aga läks meelest ära kohe , aga esimene vastuvõtt vist juba oli mingi talv mingi 9 või 8 aastat tagasi oli selles uues kliinikus siis nagu sai ehitatud kliinik ja sai ehitatud väike kliinik , opiruum , vastuvõturuum , nii edasi , aga jätsin ukse koha ühte kohta ka ja siis mingi 2-3 aasta pärast juba heitsin pikemaks , et niimoodi , et ja praegu tekivad mõtted , et peaks hakkama jälle pikemaks ehitama aga see oli siis ikkagi algselt mõeldud pigem väikeloomadele ? väikeloom , puhtalt väikeloom ikka , et noh , et väikelooma saab koha peal teha , et saaks just nagu teha noh , mingit kas või esmast kirurgiat , eks , ja nagu vastu võtta mingid haigused , noh , mis iganes , mida ei ole nagu suurt nagu diagnostikat või mis iganes vaja , et saaks nagu ära teha ja et siis saab nagu teisi loomi väljakutsete peale käia tegemas , eks , et see oli nagu selline algne plaan , aga nii , aga midagi muutunud ? ei , noh , on muutunud jah , et nüüd on , tuli doktor Nuiamäe tuli tööle , kes on nagu , võtab mult seda kirurgi kohta ära , ta on väga julge ja kiire , aga ja siis on suurloomaarst on meil ka siis , kes tegeleb peamiselt lehmadega , aga kuna väikeloomatööd on nii palju , siis doktor Pentjärv ikkagi on meil nagu anestesioloog ka , eks ju , niimoodi , väikeloomas anestesioloog ja vajadusel võtab vastu , tegeleb ja siis tegeleb veistega , siis kahekesi me tegeleme natuke veel hobustega , noh , teatud raviasjad , aga põhiline järjest ikka , noh , hajub sinna väikelooma peale , koerakassi peale ikkagi väga kaldu . ma olen mingit kitse või lambapilte näinud . jaa , eks nad ikka käivad jah , vahest , et vahest lihtsalt ongi see probleem , et noh , kliinikus on palju tööd , me hobustega ka , hobused käivad ka , aga nad ei käi mul seal toas , mul on eraldi ruum selle jaoks tehtud . Et noh , ongi , et meil ei ole aega väljasõidule minna , et kui saate , tulge siia ja siis võetakse oma lammas või hobune või kits kaenlasse ja tullakse . kui ma praegu sinu peale mõtlen , siis mulle sa seostud tegelikult kõige rohkem ikkagi hobusega . aga ma ei tea , miks , sest et noh , siis need aastad Tallinnas , ma ei tea , kas sa ratsutasid , oled sa ilmselt olnud ratsutaja , eks ju ? jah , ma olin , ratsutasin kunagi ammu lapsepõlves , ütleme niimoodi või rohkem , mitte päris lapsepõlves , ülikooli ajal enam ei ratsutanud . aga eks jah , et enam hiljem ma ei sõitnud , aga eks jah , mingi aeg hakkasin tegelema ka nagu hobuste aretamisega , tulid esimesed hobused ja eks see kuvand siis oli , et eks ta on ikka noh , selline noh , silm põleb , et kui keegi , see noh , ma kujutan ette sinuga ka kuskil , võib-olla olime kuskil seltskonnas ja keegi ütles sõna hobune ja siis kui ühel lollil läheb silm põlema ja hakkab siis rääkima ja ei lase teistel rääkida , siis see kuvand tekib lihtsalt , eks ju , niimoodi , et noh , et ma arvan , et see on nagu sellest ja eks see suur osa mu elust ka praegu ja ikka viimased jah ,
ka jälle ikka päris mitmed aastad on hobused, kas see on siis, see ei puutu ravisse isegi. Ratsud, võistlusport, aretus ja nii edasi. No aga ravid ju ka. Ravin ka, jah, ei ole enam. Nagu ma ei ütlen kulati, et kui hobuse inimesed nagu on, et jätke meelde, et ma olen väikeloomaarst. Ma nii palju kui aitan, noh, ainuke jah, spetsiifika hobuste hambaid nagu teen. Nagu, ei ta vaja regulaarselt hooldada, neid hambaid teen ja vähesel määral ka seemendus ja noh, niisugused vaktsineerimised asjad, aga jah, väga nagu hobusarstiks ennast kahjuks või õnneks ei pea. Tõsiselt haige hobuse taad sa siis kuskil ära saata? Noh, õnneks meil täna on juba seal ülikoolis on niimoodi, et on 24 tundi vastuvõtt ja väga tublid seal, et on võimalus on olemas, eks ju. Võimalus olemas teevad kõiki asju, et enam ei pea ütlema, et vaata, sõida Soome, eks ju, või pane magama. Et selles mõttes on hästi, et on hea, aga mitte enam hobusarst olla, et sa saad, inimestel on päkk olemas. Vanasti ma käisin ka väga rasket asjade puhul ikka aegalt väljas. Sest no, muud varianti ei ole, aga nüüd on olemas. Igal ühel on käru hoovis. Ja. See on muidugi huvitav. Ma olen selle üle isegi mõtteid mõlgutanud, et kui see väikeloom arstindus läks tohutu hooga käima kohe, kui oli võimalus, ja noh, ega meid väga ei huvitanud, kui palju meil tingimusi on, noh, ma isegi oma esimese röntgeni sain, ma olin tükka ilma röntgenita töötanud. Ja selle me asjame Priiduga sult kunagi ära. Ja selle vana jõige küll. Ja siis, noh, kas või, et vereproove ei saanud ju teha, aga kõik ikkagi, aga siis see hobuse värk ei läinud nagu üldse käima. Seal on vist mingid omad põhjused. No seal on omad põhjused ja hobuse oma, eks ta käib seal teatud arstid, kes meil on sellega tegelenud ja nad on väga hästi saavad hakkama ja nad on super luks, aga eks mingi ajan ikkagi piiras see Eesti väiksus ja hobuste arv, eks ju niimoodi. Et, no, et kunagi üks hea kolleeg ütles, et noh, kui meil siin Eestis nagu üks hobune, noh okei, koolikud top, soolte op, eks ju, soolet sõlbes, mis iganes keerdus kaase täis. Kui on vaja oppi teha, siis neid juhuseid, kui on vaja oppi teha, oli tol oletame mingi, noh, võtan soolt, 10 tükki, eks ju. Aastas. No, ütleme niimoodi, 10 tükki, võtame 20 tükki aastas. Nendest enamusele ei ole mõtet teha, sest nad olid nii kehvas seisus juba. Mingile suurele protsendile pole inimestel raha selleks, eks ju, niimoodi. Ja siis see loomart nagu ütleski, ja noh, see üks hobune, kes siis nagu võiks teha, et noh, et lasta siis sõidab Soome või lihtsalt, noh, sureb ära midagi pole teha, sest kui üks hop aastas keegi ei suuda hoida sellist peeskonda, mis vajab seda, noh, me, noh, tõenäoliselt sa oled ka selle inimene veel, et hädajuhul lõikasid sooleopi tegid köögilaua peal ka ära. Aga hobusele ei tee. Aga hobusele vaja meeskonda juba, eks ju. Ei piisa, et abikaasa tuleb appi. See on õige. Aga samas on nagu nii, noh, vahet pole ju igast loomast on kahju, aga kui see suur loom on hädas, no mul toob kohe sellest viimasest Herioti seriaalist meelde see, kuidas just analoogses soolte probleemiga hobune tuli eutaneerida, et siis on nagu nii kurb. Aga teisest küljest ma kujutan ette, et see on ikkagi nii kohutav surm, et seda ei tohi lasta sündida, et siis tuleb, teha, ja. Siis tuleb sekkuda. Ja siis tuleb sekkuda, midagi pole teha, et ega ma ütlen, see on nagu on, et see on eutanaasia teema on, et mõtlen inimestele ka vahest, et väga sageli on hea, et on meil see õigus olemas. Eks? Ja me ei tohi lasta loomal kannatada. Ei, no see on nagu üks loomakaitse tegelikult üks esimesi reeglid, võibolla, et ei tohi lasta kannatada. Eks? Just. Aga kui ma saan aru, et sul on see nii tohutu hooga seal arenenud, siis see tähendab ju tegelikult seda, et seal maapiirkonna inimene, ehkki ma usun, et kindlasti sinu vanad linnast otsivad siin ka üles ja tulevad sulle kohale. Aga noh, aga ikkagi, et maapiirkonna inimene hoolib nii tublisti oma väikeloomade eest ka, et ei ole nii, et ah, kas, et okei, võtame uue, vaid ikkagi käiaks arsti juures. Jah, see asi on, see muutus toimus, ma ütlen, see hakkas pihta, just ütlen selle loomakliiniku seriaali ajal, see muutus hakkas pihta, eks ju, et ja see, ja noh, tänaseks see ei ole minu jaoks enam teema. Sellest ma rääkisin, noh, vestlustes mingi 6-7 aastat, 8 aastat tagasi, tänaseks ei ole enam teema, et noh, et oli nagu linna inimeste mingil määral vahe, et mina nägin mõlemaid, ma tegin mõlemal pool tööd, eks ju, aga tänaseks see sisuliselt teema ei ole, et eks neid, noh,
nimetatud pahasi on nii linnas kui maal , eks ju , et selles mõttes ei ole vahet . et aga omal ajal jah , see vahe oli jah , et oi , et kes see kassi ravib siis või noh , mis koer , et noh , et kuul on odavam , eks ju , või noh , et seda vahet , see teema on nagu tegelikult maas , eks ju , niimoodi . Kas seda on ka , näed sa või võib-olla see ei ole üldse õige küsimus sulle , aga et inimesed märkavad ka nii-öelda naabrite loomi , et noh , vaata on olemas ju meil neid inimesi , kes ilmselt ei saa iseendagagi hakkama . ma arvan , et enamus need loomade väärkohtlemisjuhtumid on tegelikult sellised , et inimene on ise hädas ja siis ta tegelikult ei oska abi anda ka loomale , noh , neid , kes on nagu sihilikult sadistlikud , ma arvan , neid on ikkagi nagu väga vähe . Neid on vähe , jah . aga kas on see , et nagu see naabrivalve toimib ka selles mõttes või sa ei oska mulle öelda selle kohta ? Järjest rohkem tõenäoliselt , aga natuke võib-olla on küla , ma kujutan natuke ette seda muidugi jah , aga et võib-olla nii , et nagu ei taheta nagu noh , ei taheta nagu sekkuda , et nagu hinge peale käib , aga eelistatakse nagu selline noh , kas päris jaanalindu mängida , aga aga noh , ja mitte paha pärast isegi , vaid nad ei taha , noh , selline nagu kas siis kogukonna hoidmine , ei taheta riidu minna või siis äkki arvavad , et naaber ütleb , et näed , sa aga saad , et seda , eks ju , et aga ei , aga järjest rohkem on ikkagi , et just käis postiljon , käis meil , ütles , et ma nägin ühes kohas see , et ma ütlesin , jäta number meile järgnevalt postkasti , et me ütleme PTA-le edasi või mis iganes ta nimetusega nüüd on , eks ju , et aga ei , järjest rohkem on ja need abiorganisatsioone , neid on ikka igal pool juba ja tänapäeval noh , sulgi telefon taskus , eks ju , pilt läheb üles . ja ei noh , ja ma arvan , et teinekord võib-olla võiks aidata isegi see , et kas me peame helistama PTA-sse või mingisse loomakaitseorganisatsiooni , aga et võib-olla minna küsida , et kuule , et sa võib-olla ise ei märka , et su koer lonkab või et su koer hoiab kõrva halvasti , et kuule , et äkki peaks midagi tegema või äkki aitan sul ta arsti juurde viia , noh , sinul on võib-olla raske , sest siis ta eeldab , et sa teed ka tasuta talle selle teenuse , aga ma mõtlen nagu noh , nii-öelda naabri seisukohalt , et sa ju ei pea minema naabrit sõimama , et kuule , miks sa ei vaata , et su koeral on halvasti , vaid nagu natukene sellise abistava külje alt , eks ole ju , see võiks olla nagu . ma ei teagi , palju see nüüd sõna-sõnalt niimoodi on , aga väga sageli käiakse meil niimoodi , et tuleb see memmekene ja siis keegi krapsab selle kassiga mul seal sisse ja memmeke tuleb tagant ja siis me hakkame juba andmeid , mis teie nimi on , ei , mina ei tea üldse , et ma olen naaber , et ma toon teda siia , eks no, ja see on ja seda asja tegelikult nagu on ja see on nagu hästi hästi tore alati , nagu elatakse kaasa seal , kaks tädi istuvad seal , üks oskab autot juhtida , teine peab koeri kolmas tädi maksab kas sul on vahel nii ka , et sul on selline tõeline loomaaed seal ooteruumis ? No olgem ausad , jah , siin eelmine teisipäev ja ma ei tea , meil oli mingi viis koera korraga sees , see on nagu noh , maa väikeloomakliiniku kohta nagu palju , et kes ärkas hoopist ja keda pidi stabiliseerima ja siis oled telefoni otsas , et äkki saaks kuhugi suurde kliinikusse või mingi kardioloogi juurde ja et seal noh , kohati on nagu jah , et selles mõttes ongi natukene jääb väikseks , et jääb väikseks , nagu meil ei ole nagu loomi vahest nagu panna kuhugi . Aga noh , me veel nagu ma olen noh , kui jälle tulla nagu siin nagu selle , ma ei tea , kas siin Erjut juurde tagasi , et nagu me üritame nagu reeglid panna , et loll , noh , et üritame niimoodi , et nagu lolliks ei lähe , et et noh , et sellist trammi nagu , et miks mina tulin Tallinnast ära ikkagi ja miks doktor Nuiamäe tuli Haapsalust ära , eks ju , ta mõtles , ta lõpetas üldse ära päevapealt sisuliselt , lõpetas ära , on see , et just , et see õudne tööpinge ja stress , et et no sa tead võib-olla paremini , sa oled rohkem , et me üritame nagu seda , et siis peab ikka tekkima mingisugune , mõni päev on ikkagi niimoodi , et noh , mis iganes , ei teegi paar tundi tööd või mõni päev ei tule üldse , me tööle paneme , meil kellaaeg ei saa lahti olla , kohe ei ole , kõik on ette registreerimisega . ei , aga eks meid ju aitab ka väga palju nüüd see , et Tallinnas on kaks ööpäevaringset kliinikut , Tartus üks , et noh , et sest jube raske ja ma eriti kujutan ette , et veel väikses kohas on öelda , et ma ei tööta ja sul on tegelikult seal loom , kes vajab hetkel abi . nüüd praegu noh ,
kui me saame neid saata, siis seda on palju kergem öelda, et kuule, ma läheksin nüüd sauna minema, et nüüd mul on, aga siis kui sa, noh, see verdvoolav loom on sulle õue peal, siis tegelikult ei saa ju öelda, kui teda polegi saata kuhugi. See on hästi suur asi, et noh, ja südametunnistus on nagu puhas. Just, et südametunnistus oli südametunnistus puhas, ma alati siis, kui sa olid kuskil välismaal ja sulle helistati või äärmisel juhul olin Muhumaal, et siis ütlesid, et ma ei saa tulla ja siis oli sul tõesti südametunnistus puhas, aga praegu nagu on nagu südametunnistus puhas, kas lähed sauna või jalutama või jooksma või võistlustele kuhugi, et tead, et abilat on saavad olemas. On olemas, eks. Ja ma kujutan ette, et isegi seal Muhumaal või välismaal, et südametunnistus võib puhas olla, sest see tõesti füüsiliselt ei saa minna. Mm-hmm. Aga noh, nagu see mure või paha tunne, noh, sest noh, sina ju mäletad ka seda aega, kui meil Tallinnas polnud ööpäevaringset ja see oli ikka päris õudna. Oli. Sest noh, pane ennast ise loomaomaniku seisukorda, et sa ei saa kusagilt abi. No jah, Tallinnas oli veel natukene võibolla lihtsam minule jaoks vähemalt, sinule võibolla mitte, et noh, Tallinn on ikka natuke anonüümne koht. Ja selles mõttes küll. Jah, aga maal sa ei ole nagu anonüümne, eks ju. Jah, et sa ei ole anonüümne, sa oledki see herriöötsel, kes siis peab, et oih, et mis tähendab, et sa nagu lambaid ei tunne, eks ju. Sa oled ju loomarst, et tunned küll. et nii ta on. Ma saan aru, et kurgedega on sinu üles käidud. Ei, noh, tuli jäänud siin eksootikud. Ei, need kurgedega juhtub probleeme, jah. Ja siis nad on, eks need seal ju noortel seal kevadel on neid. Ja. Aga ei, meil saime hea nipi. Et, no, nedega ju nad on üsna üks hea terava nokaga, aga pikk Coca-Cola pudel nagu päästab ära, saab ilusti teha maski sellest. ja saab kaasi anda ja väga hästi alluvad ja saab pildid ära teha. aga mis need siis on murrud tavaliselt? Eks need murrud ja asjad ja või murru välistamised ja murrud ja mingid sellised. Aga nendas. Siis võtab kõigi mingisugune ornitoloogid ja selt, no jah, mingid on, kui, jah, et nad ikkagi kuskil taastuvad ja siis nad seal üritavad. Ega jah, meie neid mingid lappima midagi sellist ei hakka. Mm-hmm. Võtame sellise esma abi, vaatame, anname seisuga, mis on, kui on muidugi, väga halvasti siis tuleb. Jah, ega me jah, päris ikkagi niimoodi, et igal asjal on nagu minu jaoks vähemalt piirid. No, metsloomadega on läinud see asi natukene niimoodi, kuidas ma ütlen, teise äärmusesse, sest noh, see inimese kaastunne, mis on tõusnud ja mis on hästi tore, ja see vahel unustab ära, et metsloomad kuuluvad metsa, et noh, siin just kevadel oli see üleskutse, et ärge tassige need jänese poegi, et ta võib seal olla küll üksi ehmunud näoga, aga tegelikult noh, tema ära viimine tähendab talle surmaotsuse tegemist. Et kas sa sellega kokku puutud? Jaa, ikka oleme puutunud ja siin nagu noh, ikka oleme puutunud jah, et tulevadki mõned situatsioonid nagu tegelikult silme, et kas seda siin peab rääkima, aga kus on nagu vetsloom on nagu väga vigastatud, eks ju, ja sa näed, et tal on valus ja sa seletad inimesel, et seda nagu, noh, esiteks me ei tohi teha, noh, see selleks, eks ju, selle ma jätan kõrvale, eks, aga me ei saa siin midagi teha, et noh, me oleme, jah, ma olen kährikul ka võtnud end jala amputatsiooni ja ta on kuskil edasi elanud ja kas ta elab? Minul kahju pole, kuigi ma ei tohi seda tegelikult, noh, ma ei tea, ma loodan, et keegi ei kuula. Sa loodad, et me ei saada, et keegi ei kuula. Ja Hanna lõikab välja. et ei tohi nagu tegelikult teha, eks ju, aga no mul pole kahju, et ma nagu sellest ei lase ennast häirida. Aga kui seal nagu näha on, et midagi sa teha ei saa ja loom lihtsalt piinleb edasi nagu ja siis nagu olakse meie peale pahased, et me nagu, noh, keeldume teatud, sest natuke mõni asja jääb pitsitama, et võibolla oleks pidanud kutsuma politsei jooks. No ma arvan, et me peame selles osas küll, mis puutudab seda loomade heaolu jälle, nagu päris jäigal positsioonil olema, sest kui loomaarst ütleb, siis ma arvan, et loomaarsti ütlemine võiks ikkagi olla see, mida usutakse. No just selles mõttes, et kui sa ütled, et tal on halb, tal on valus, ma ei saa teda aidata, ma aitan teda teist moodi, siis peaks jääma tegelikult viimane sõna minu mõelest loomarstile. Eks me seda teeme ja üldjuhul jääbki, aga üks konkreetne juhul, no mis tuleb meelde. Noh, siis ma mõtlengi, et noh, omal on südametunnistus ja sellepärast ongi meelde jäänud, et võibolla oleks pead olema karmim või ma ei tea, võtnud käest ära lihtsalt jõuga, eks ju, või noh, aga no, ma ei ole seda tüüpi. noh, eks meil igal ühel on oma neid hetki, aga ma arvan, et see on üks ka asi, milles võibolla loomarstkond peaks moodustama sellise ühise seisukoha. Et mulle vahel nagu tundub, noh, praegu võt meie seltsid ju siin ka lähenevad ja ühinevad ja noh, mis on, ma arvan, väga hea, sest et mina ootaks loomaarstide kõvemat sõna sellistes küsimustes.
noh, kas või nüüdki, ma ei hakka sind praegu piinama selle teemaga, see ei ole üldse ilmselt sinu oma, aga ja ei ole ka minu oma, nüüd räägiti nendest antibiootikumidest põllumajandusloomadel. Ja see on mina, minu teema. See on sinu teema ikkagi. Noh, okei. Okay. Et noh, et lihtsalt, et kui see on nii, siis me peame sellega tõsiselt tegelema, aga kui see on nüüd natukene, jos ma ütlen, nagu pliiatsist välja imetud, siis ma arvan, et loomaarstkond peab pädeva hinnangu andma sellele seisukohale. Et kuidas meil Eestis asjad on? Aga mina ei tea, sellepärast ma ei hakka nagu sõna võtma. No see on tõsine probleem tegelikult, jah. Nii. Kõigepealt võib-olla natukene siin kuulajatele see lahti seletada, et millest teema on ja kui lihtsalt lahti seletada, siis suur loomad, eks ju, on tegelikult mitte need, et nad on suured, aga tihti peale, et elevant on ka suur, aga meie nagu loomaarstis argoonis nagu suur loomasi mõtleme neid, keda me sööme ära, eks ju, et peltikult öelda. Põllumajandusloomad, jah, tobune, noh, tobust üsna harva sööme, see on piisavalt. Okei, kulinaariasse ei lähe, aga et me sööme neid ja antibiootikumid on siis ravimid, aga ka hormoonid, mida siis tegelikult ka kasutatakse nii inimeste kui ka loomade raviseks. Ja Eesti probleem on see, et me oleme nagu riik, kus Euroopas kasutatakse liikselt selliseid antibiootikume, mis on tegelikult inimestele väga olulised, aga kui me palju kasutame antibiootikume, siis need, kelle vastu me neid kasutame, nad harjuvad sellega ära. Ja kui me neid kühveldame nagu nendele siis söödavatele loomadele sisse, siis mingil määral see võib jõuda üks asi meie toidulauale, aga noh, jumal sellega, elame üle. Aga tegelikult me tapame neid samu baktereid, üritame tappa, kes ju tegelikult on ka meie kallal, eks ju. Mm-hmm. Ja need harjuvad sellega. Mm-hmm. Ja siis, kui kellegi vanaema läheb siis aiglasse ja tal on kopsu põletik ja talle see 4. põlvkonna CEFA, mis peaks tegema ta 3 päevaga terveks. Antibiootikum. Mm-hmm. Mis peaks ta 3 päevaga terveks tegema, siis paraku ta ei tee, sest need bakterid ja asjad on kõik harjunud ja me kahjuks saame oma vanaemast enneaegselt lahti, eks ju. Noh, halvemal juhul, paremal juhul on ta seal 3 nädalat sees. Et nagu see on nagu Eestis nagu suur probleem ja täna käisin juhuslikult, nagu olin ministeeriumis ka, rääkisime seal hea kolleegiga juttu ja tuli ka teemaks üles, et loomaarstid peavad nüüd hirmsalt pabereid täitma ja mingi bürokraatia on need igasuguste antibiootikumi kasutamislehtedega ja aga see, et see ei ole nagu, seletati ka ja ma sain sest aru, et see ei ole nagu ühepoolne asi, et meile pannakse bürokraatia, et see bürokraatia pannakse meile peale sellepärast, et me loomaarstid ise oleme lasnud asja käest ära, eks? Mm-hmm. Noh, millest sinagi Tiina rääkisid, et loomaarstid peaksid nagu võtma ühtse seisukoha, mm-hmm. et see ei ole nagu okei, et kui me anname neid ravimeid, mis meilegi vajalikud on, eks ju, ja mis lõppkokkuvõttes lihtsalt igaks juhuks selleks, et kuskil ennem on jäänud tegemata töö, eks ju, niimoodi, et ravimiennetus on nagu hulka parem, aga seda ei viitsita teha, kui sul on nii head ravimid, paned süsti ära ja nägemiste on korras, eks, et no. Aga kas ma olen selles mõttes õigesti aru saanud, et meil ikkagi õnneks seda noh, nagu ennetavalt nii igaks juhuks antibiootikumide söötmust vist ei toimu oluliselt. Söötmist ei toimu, aga teatud asju ikkagi mingil määral ennetavalt tehakse ja teatud haigusi ravitakse nagu antibiootikumidega, kus tegelikult on vaja noh, midagi muud teha. Siin oled maha haiguste arst, eks ju niimoodi, et noh, järjest rohkem ju ka, et noh, pese 2 korda nädalas korraliku šampooniga see koer ära, aga võib-olla mina annan hoopis mingi antibiootikumi ja siis vaatan, et ei aita, eks ju, siis annan veel kangema antibiootikumi ja nii läheb. Jah, me vanasti ka antsime rohkem. Ja ma täpselt isegi mäletan ei, no, seda. Aga, ja, väga, ja nüüd antakse ikka väikeloomas on, ma arvan, see päris suur muutus toimunud. Ja on. Ja noh, mis nüüd, kui sa läksid sinna minu põllu peale, sinna nahaarstindusse, siis üha enam ikkagi tehakse just seda, et aga miks ta neid antibiootikume vajab? Et tal on seal ees mingi põhjus ja kui me tegeleme selle eel oleva põhjusega, siis me õnneks sinna staadiumisse, kus ta neid antibiootikume vajab, sinna staadiumisse me ei jõuagi, enamasti ei jõuagi. Et suurloomas siis ilmselt on samamoodi, et kui meil on kõik muu, kõik need pidamised, söötmised, asjad korras, et siis suure tõenäosusega pole seda antibiootikum üldse nii palju tarvis. Jah, kindlasti. Ja siis on mingid, millest ma jaga mingid antibiootikumi laadsed asjad, mida meile peeta antibiootikumideks, mida antakse lihtsalt igaks juhuks, mis on näiteks jälle Rootsis või ma ei tea, mingites riikides peetakse jälle ikkagi, et
noh , antibakteriaalseteks aineteks . Et selline... see on asi , millega tuleb tegeleda , et see ei ole päris nii sama . no see on üsna jah , üsna nagu tegelikult valus teema juba ammu , et aga algpõhjus on ikkagi siin mitte see , et on ikkagi see , et me loomaarstid ise oleme seda teinud , eks ju , et noh , okei , mingi aeg , noh , kui sa ütlesid ka , et vanasti me hulka rohkem antibiootikume , aga nüüd me üritame ju vähem , eks ju , üritame opi ajal ikkagi käed võimalikult puhtana hoida , ruumi puhtana hoida ja siis me ei pea peale peale operatsiooni antibiootikume ju sisse kühveldama loomale , eks ju , miks ? Jah , ja ma arvan , et farmides oli ka vist ikkagi noh , äkki on praegugi veel kusagil , nii et farmi juhataja käes on see ravimikopi no, võti ja siis ta ise oma tahtsi seal määrab , aga see ei ole tegelikult no juhu. Meil keegi on olnud , et meil läheb suurlooma või noh , Katri läheb visiidile , läheb , teeb seal asja ära , teeb seal jala korda ja siis jõuab kliinikusse tagasi ja siis farmer helistab , aga kuule , palju ma seda tsefaleksiini või seda mingit tsefalosporiini süstin , eks ju , no seda antibiootikumi , mis on tegelikult niisugune reservpreparaat peaks olema . aga see on temal siis isiklikult , nii et ta ei , sinu arst ei ole talle seda üldse andnudki ? Ta ei ole tellinud vist , meil Katri on olnud tööl 6-7 aastat , ta vist ei ole tellinud ühtegi purki mingeid tsefalosporiini preparaat . järelikult siis on need nagu kusagilt tulnud omad varud . jaa , aga noh , see on juba niisugune jah , et ma ei hakka siin kellelegi kive pilduma , aga siin on nii ravimifirmade kui loomaarstid , kes annavad oma litsentsi , ravimifirmad , kes müüvad ja et neid kive oleks igale poole loopida siin , kui ainult käepärast oleks , aga noh , eks siis tuleks vastu ka midagi . okei , jah , see on väga huvitav , sest jah , ma just mõtlesin , et vot saaks kellegi käest teada , et mis seal , miks see teema nii kõvasti praegu üles tuli , et kas see on meil aktuaalne , aga siis järelikult see ikkagi on aktuaalne . no ma olen kuulnud , et Soomes on , kui paned sellise preparaadi loomale peale , siis no, produktiivloomale , siis sisuliselt tuleb kohe kas siis mingisugusest ametist kiri , et miks sa ei saagi , noh , et miks , ja siis , kui sul on põhjendus taga , antibiogramm on taga , põhjendus taga , ei ole probleem , aga sul peab alati olema miks niimoodi. Vastus. Soomest me võime ka rääkida , aga ma tahaks rääkida hoopis veel paar sõna , hoopis paar sõna sinu suurest reisikirest . Mis oli sinu viimane reis ja mis on olnud sinu kõige eksootilisem reis ? No viimane oli niimoodi , et viimane reis on tingitud minu viimasest kõige eksootilisemast reisist , et viimane oli , käisin sõbraga Lapimaal , Inari järv , see on sealt juba Rovaniemist mingi 400-500 kilomeetrit , et ostsime kahekesi omale mingi vana kahese kajaki ja olime 4-5 päeva selle Inari järve peal niimoodi , et see oli nagu ikka väga vinge , oli telgid kaasas ja aga see oli nüüd keset suve siis või ? nüüd alles mingi paar nädalat tagasi tulime , et seal oli noh , see suur suvi oli ära , puhkused läbi , satikaid oli vähe juba ja aga vesi oli veel soe , ilmad olid imelised ja oh ja see sügis Lapimaal on ju imekaunis . imekaunis jah , ja see oli ikka väga , et mul on nagu uus teema , mida , aga eksootilise reisiga on sellepärast tingitud , et noh , et viimane oli Pakistan , ja sama sõber oli ka kaasas , see oli nagu mägede reis , eks ju , niimoodi , et see oli mägedes olime jälle ja siis noh , jõudsime lõpuks K2 nõlvale välja ikka päris niimoodi ja noh , see on siis nagu K2 üks maailma kõige raskem mägi , mis üldse tehakse , no meie seda muidugi ronid , seda taset ei ole , aga miks K2 nii raske on , siis üks põhjus ongi see , et sinna juurde jõudmine on juba raske . ja no see oli tõeline murador ikka või ma ei noh , see oli päris karm oli jah , nagu et kohati , et ja kuna see oli noh , hästi-hästi äge oli muidugi kõik ja see oli nagu teatud hetkedel nii füüsiliselt kui vaimselt oli ikkagi päris raske ja kohati üks päev ka ikka päris ohtlik , et siis nagu ma vahepeal nagu seal ma lubasin , seal vahepeal oli nii raske kogu aeg , et seal , et ma lubasin , et ma põletan oma mäesaapad ära , kui koju jõuan , mida ma muidugi ei teinud , aga see oli nii raske ja siis nagu ma ei mõelnud , et kui siit nagu edasi tahaks minna , et siis peaks nagu veel rohkem pühenduma sellele asjale , et noh , veel nagu noh , taset tõsta , et nagu võin hakata veel kõrgemale ja ma ei tea , mida veel . et kas mul selleks nagu aega on ja võimalust on , eks ju , noh , võimalust pigem oleks , aga ajaga ja siis selle teise sõbraga ka , kellel noh , taigi nagu tema on vana kajakitaja seal kõik Gröönimaad ja ma ei tea , kus kohad läbi teinud , siis ta natuke õpetas ja nüüd on nagu selline asi nagu , et see Pakistan oli muidugi äge jah , me pärast veel käisime Peshawaris , kuhu noh , tegelikult ju Ameerika , Inglismaa ei luba üldse või taha oma inimesi üldse , et noh . aga ei olnud no mingi 40 kilomeetrit Afganistanist 4 või 3 miljoni inimese linn ja kogu päeva jooksul me ei näinud ühtegi turisti , eks ju , niimoodi ainult araabia
siin Pakistan niimoodi. Aga ei olnud sellist natuke mingit niukest kõhedat tunnet? Mulle, kui ma kuidagi sellistesse kohtesse, seal oli alles jah, kevadel oli olnud, ennem seda oli mingi pomm 60 laipa, aga mošees kuskil, aga ma ei tea, mulle nimeldis. See oli nagu nii äge, palav oli liiga, aga okei. Okay. Aga see oli jah, see Pakistan oli nagu jah, noh, see mäed seal Pakistanis, see tagumine, see kõik see osa, see piirkond seal, see liustik osa, see oli ikka täiesti nagu, noh, Nepaal on ka äge, aga see Pakistan oli, jah, see oli nagu metsikum, seal ei ole veel, Nepaalis on ikka niimoodi, et sul on turiste palju juba, kõik on organiseeritud, mis selle mäetipu nimi on, seal ei teadnud, mis mäedki on, Kas sa loomi ka vaatad? Kas sa piilud, et äkki on mõni loomakliinikus, aga mina olen selle kohalt, et see professionaalne kritiin? Jaa, ikka vaatan, nüüd ma Pakistanis ei leidnud, aga Nepaalis ma küll seal ühte püürisin külastadisega, see päev oli juhuslikult kinni just. Ja noh, Nepaalis oli seal ühe grupis, oli seal mägedes, kui käisime, siis oli seal, et see oli seal vanasõna tekkis, et no, kuidas on, et see magavale kassile ei jookse iir suhu, aga seal oli see vanasõna, et magavale koerale, et joel annab ikka iire suhu või midagi. et ja midagi taavist oli. Et ei vaata neid koeri ikka ja kogu aeg ja uurid, mis nagu on ja kes nad on seal ja nendega ikka vaatad neid ja te pildistad ja neid noh, metsloomi ka võibolla leidab vähem, aga koduloomi ja kliinikutesse ma alati vaatan, aga noh, uste taga olen käinud ja pilti teinud selfisi, aga igal pool pole sisse saanud, sa õnneks kahjuks jõudnud. Väga põnev. Noh, Etioopias ma käisin ka, seal oli ka jälle päev oli kinni kuskil Etioopia, noh, see on see üks Lalibela seal kaugel. Ja seal ka, aga seal oli jah, kahjuks seal oli kinni, aga seal oli kift mingisugune pantri nahka, seal oli kliiniku ukse ja seal kuivas mingisugune mõõdi mingi tribuline, seal oli see panter või mis ta, jaguar või mis ta oli. Et noh, sellist ikka üritan käia. Jah, see tuhitav oleks ju teada, kuidas ja mida nad teevad ja kui palju neil üldse patsienti käib ja noh, minu viimane selline eksootiline kliinikukülastus oli Tashkendis, ööpäeva ringi lahti olev nii-öelda kliinik, mis oli siis üks umbes sellise suurusega tuba, nagu me siin istume. Aga noh, tore, nad toimetasid, noh, loomi linnapildis üldse ei näinud. Rihma otsas nägin umbes kolme koera ja vist nägin ühte kassi. Uvitav. No, Piliisis on... samas on neid koera, aga seal on teine. Oppis teine, jah. Ja. Seal üks mees, kes mingit selle apteegi putkat pidas turu peal, ta ütles, et see on ikkagi natukene selle islamega seotud, et maal, noh, sa saad seda koera pidada endast nii kaugel, et see on nii-öelda sobilik. Nendel ei ole ikkagi see koer, kui räpane loom ei ole sobilik, et sul linnas elab korteris. Ega ei ole, jah, ei näinud nagu Pakistanis ka, et nüüd mingit noh, sellist hullu koera lembust erinevalt tõesti Tbilisist, eks ju, noh, kus on nagu täiesti niuke, noh, jah, et ega ei näinud, jah, et ei jäänud silma, ütleme niimoodi, et. Aga samas on erinev jälle, Istanbulis mulle tundub, et need koerad on nagu väga, noh, keegi neid seal ei kiusa või nad on sellised nagu aksepteeritud linnaloomad. Istanbulis jälle tegelikult teistpidi jälle, et ei saa päris seda nagu, jah, nagu üks ühele võtta. Ei saa, jah. Noh, eks see jälle suur linn on jälle suur linn alati. Ilmselt ka, jah, et maal on võibolla teisiti. Jah, et teisiti, jah, et seal need vahed on. Aga ei, ma hästi palju jälgin, et seal need turud on ja seal on muidugi, seal ma proovin silma kinni pigistada. Ja seal on natuke kurb on. Ei, kurb on, jah. Seal meil ka ju, noh, seal kuidas sa siis värsket sööki kaasa võtad sinna liustiku peale, kui noh, kits oli kaasas, eks ju. Aga noh, olgeme ausad, eks ju, me lähme siit ka ära ja ostame burgeri, eks ju, tegelikult see oli ka keegi armas. Noh, minu jaoks on nagu hullem see, aga nüüd ma ei taha, meil hakkab aega otsa saama sinna langeda, et peetakse need metsikuid loomi, kes ei ole üldse ette nähtud koduspidamiseks ja siis neid, noh, siis müüakse, kuskil mingis korvi sisse on see vaene püüt on siis keeratud, eks ole, tegelikult ta tahaks nagu ennast laiali laotada, aga siis ta peab seal kuskil väikses kitsas kastis olema, siis need transportitakse ühest kohast teise ja mul on nagu aru saamatud, et miks sa pead sellise looma endal koju võtma, et noh, see on ikka nagu mingisugune staatuse näitamine või noh, sest kui sa oled nagu selle looma tohutu sõber, noh, sa tunned tema hingeelu ja oskad teda pidada, siis sa ju tegelikult saad aru, et
see ei ole see, mida ta tahab. No, sa ütlesid hästi ja mitte hästi, aga lihtsalt tegelikult, et minu jaoks on ka see aru saamatu. Nagu. Ma ei saa nagu mõne asjaga, nagu, saad nagu kuskil proovid mingid juuri mingist asjast aru saada, aga ma nagu ka ei saa nagu aru, et okei, okay, kui mõnikord on mingid põhjused, mingi vigastatud kuskil või mis asjad, okei, okay, no antsid talle teise šansi, võibolla ta ei piinle, elab lihtsalt oma asja ära, eks ju, aga jah, et sa kuskilt tub tood ja siis on ja ja see transport on tihti peale ikka väga, väga jõhker, seal nagu pooled surevad ära enne kui... See on ikka, jah, täpselt, et juba see esiteks, et jah, see on nagu... Et ikka piirduks siis nende klassikaliste lemmikloomadega või siis on mingid linnud, aga lindudega on ka väga lai see amploa, osad ka ei taha tegelikult puuritingimustes üldse olla. Ei taha, jah, ei, see on jah, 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 et ma nagu ka, jah, kindlasti mõnede lindudega siin ka, keegi tuttab just käis. Külas selleks, kui see ma papagoja lõlal ja rääks juttu. See papagoja ennast hästi tunneb, siis lasku käia. Jah, tundus, et tunneb. Vähem Tiida ütles. Ma räägiks suga veel pikalt, aga ma arvan, et me praegu see hetkega lõpetame. Hakkame siis nüüd juubeldama oma väärika 175-aastase ülikooli auks. Ja tegelikult see on ikka kõva sõna, sest et Euroopas on ainult mõned ülikoolid, kes on vanemad. Et Eesti on ikkagi selle koha pealt ikka väga eesrindlik. Jah, sa enne saadet ütlesid, et alustad selle teemaga, selle 75-aastase teemaga, et mõtlesin, mida ma vastan, aga noh, ega seal ongi vastus olekski tegelikult olnud see, et see on nagu tegelikult hästi, noh, muud ma justkui öelda, et mul ei ole täna mingit juubeli tunnet, aga ma olen kogu aeg väga uhke olnud, et see 1848 nüüd, kui ma nüüd ei pane mööda, eks ju, et see on nagu väga uhke tunne alati, et millal see Tartu veterinaar kool nagu loodi, eks ju, et see tunne on kogu aeg olnud nagu uhke tunne, et see ongi selle asjaga juures, et juubeliks, aga see on tunned, et sa oled ikka kõiks korralikus väärikas koolis käin, mitte nii sama kuskil. Noh, okei. Okay. Selle uhke tundega me siis lõpetame. Jah, igal juhul. Aitäh sulle kutsumast. Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiina Toometi kliinik.